أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقهوا أقوالنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع atau kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari hafizahullah, dan yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz wal ustadzat a'azzakumullah jami'an, serta yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullah taala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan rahmat, taufik serta kurnia yang Allah berikan kepada hamba-Nya, khususnya kepada kita semua, sehingga kita mampu untuk hadir dan sampai di rumah Allah yang mulia ini melaksanakan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita memohon, meminta, berdoa serta bermunajat kepada Allah agar setiap amal ibadah yang kita lakukan, khususnya salat fardu maghrib yang baru ditunaikan, ianya mendapat taufik serta diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, kita masih lagi meneruskan penyebab yang terakhir yang menjadikan hati manusia ini mati ataupun keras dan juga buta. Bahwa penyebab matinya hati seseorang yang terakhir, yaitu yang ke-19, kathratu an-naumi, terlalu banyak menggunakan waktu untuk tidur. Jadi a'dal an-naum, waktu tidur yang paling afdal, maksudnya yang kita katakan secara normalnya menurut kedokteran dan juga menurut perspektif Islam adalah 8 jam sehari semalam. Maknanya kalau anda tidur di waktu malam 7 jam, ada 1 jam lagi untuk anda sempurnakan pada waktu siang. Dan kata Al-Imam Al-Ghazali, sebenarnya waktu tidur ini kalau kita tidak niatkan ianya sebagai ibadah, tentu waktu tidur itu adalah perkara yang sia-sia. Maknanya tidur sesuatu yang memang tidak dapat dihindari, khususnya bagi fitrah manusia. Tetapi apabila waktu terjaga pun banyak yang dilakukan oleh manusia perkara yang sia-sia, maka ia telah banyak menghabiskan usia dan umur dia untuk perkara-perkara yang tidak bermanfaat, atau dengan kata lain, ia sudah lari daripada apa yang dituntut oleh Allah ke atasnya untuk berada di atas muka bumi ini, yaitu menjadi khalifah, yaitu menjadi hamba yang senantiasa beribadah kepada Allah. Ingatlah tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah, saya dan kita semua diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala bukan tujuan untuk dunia. Ingat perkara itu sahaja.
dunia silahkan ambil. La tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadu. Jangan sekali-kali mengharamkan yang halal dan juga jangan menghalalkan yang haram. Dunia dan isinya silahkan, tapi bukan tujuan. Ingat, tujuan kita diciptakan oleh Allah, wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Tujuan Allah ciptakan seluruh makhluk, manusia dan juga jin, adalah untuk menyembahnya, untuk beribadah kepadanya. Dan kalimat ya'budun daripada kalimat ibadah, dan ibadah ini bukan hanya maksudnya salat dan puasa sahaja. Jadi makna ibadah itu secara umumnya al-khudu' wa tadhallul. Hendaklah kita senantiasa tunduk dan patuh, tidak sedikit pun mempertikai dan mempersoal apa sahaja yang diperintahkan oleh Allah dan juga apa yang dilarang oleh Allah. Dengan kata lain, di dalam hidup ada dua syariat Allah. Yang pertama, separuhnya perintah Allah. Ini kalau kita laksanakan perintah Allah yang fardu dan yang sunnah, maka sudah separuh agama itu. Dan inilah yang disebut sebagai syukur kalau kita laksanakan. Dan separuh lagi, agama ini adalah larangan Allah. Larangan Allah ini ada dalam dua hukumnya. Yang pertama, larangan Allah yang hukumnya haram, dan larangan Allah yang hukumnya makruh. Sesiapa yang dapat melakukan ataupun menjauhi perkara yang dilarang oleh Allah ini, bermakna ia telah menyempurnakan separuh lagi agama. Dan inilah yang disebut sebagai as-sabr, orang yang sabar. Jadi kata Al-Imam Ibnu Al-Qayyim di dalam kitabnya Uddatus Sabirin wa Dhakhiratu Asy-Syakirin, bahwa as-sabru nisfuddin, sabar merupakan separuh daripada agama. Sabar ada tiga perkara. Sabarkan diri dan hati pada saat menjalankan perintah Allah, termasuk juga menuntut ilmu, satu perkara yang pertama sekali yang wajib dilakukan sebelum beribadah kepada Allah. Karena ilmu merupakan perkara yang lebih utama, lebih di atas sebelum kita melakukan apa saja amalan. Kenapa? Karena amalan dan ibadah yang dilaksanakan tanpa ilmu, ini boleh jadi bahkan besar kemungkinan amalan dan ibadah itu tidak diterima oleh Allah. Atau amal ibadah itu diterima oleh Allah, tetapi musnah pahala dan kebaikannya. Disebabkan apa? Disebabkan terhasut, termakan hasutan, taat, atau bahkan menjadi hamba siapa? Menjadi hamba syaitan, menjadi hamba an-nafsu al-ammarah bis-su'. Sebab tu orang yang rajin beribadah tanpa ilmu, ibadah dia yang puluhan tahun, ratusan tahun ini boleh musnah sekelip mata dengan satu sikap yang dia tidak bertaubat kepada Allah, ujub. Cukup ujub ini musnah habis ibadah dia. Rasulullah mengatakan thalathu muhlikat, tiga perkara jauhi, kata Rasulullah. Kalau kamu tak jauhi, musnah binasa dirimu dan ibadahmu. Yang pertama, i'jabul mar'i binafsi, manusia yang ujub terhadap diri sendiri. Ujub khususnya terhadap amal ibadah. Ujub ketika memakai satu pakaian. Ujub ketika memiliki satu perkara, memiliki kelebihan. Hati-hati. Ujub merupakan dosa dan maksiat yang melibatkan batin. Tak nampak, sebab dia tidak diucapkan dan tidak dibuat dengan action. Dia hati, tuan-tuan. Sebab tu kembali tadi kepada perintah Allah dan larangan Allah, dua hukumnya fardu dan sunnah, larangan haram dan juga makruh. Kedua-dua hukum ini, perintah dan larangan ini, melibatkan fizikal dan juga hati. Ada perintah Allah yang sifatnya melibatkan fizikal dan juga
melibatkan hati. Apa amal ibadah yang melibatkan hati yang wajib, tuan-tuan? Syukur, ikhlas, tawakal kepada Allah, takut kepada Allah, mengharap dan baik sangka kepada Allah. Di antara amalan hati ini selain ikhlas, yang paling utama juga adalah takut senantiasa kepada Allah. Meskipun Anda orang yang rajin beribadah, dan juga mesti ar-raja, mengharap senantiasa kepada Allah. Kenapa perlu takut, tuan-tuan? Supaya kita terhindar daripada sifat ujub. Itu yang perlu kita senantiasa rasa takut dan bimbang. Takut apa? Yang paling pertama sekali, takut kalau amal ibadah kita ditolak serta tak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Walladzina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim ila akhir ayat. Dalam surah Al-Mu'minun ayat yang ke-60. Ini tanda orang yang beriman. Mengharap kepada Allah. Kenapa? Supaya kita tidak menjadi hamba yang putus asa daripada rahmat Allah. Meskipun kita manusia yang banyak dosa dan derhaka kepada Allah, tapi karena kita dituntut untuk senantiasa berharap, berbaik sangka kepada Allah, maka sikap ini akan menyebabkan kita tidak putus asa daripada rahmat Allah. Karena putus asa merupakan sesuatu perkara yang diharamkan dan dilarang oleh Allah. La tai'asu min rahmatillah. Waktu Allah mengatakan, qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'an. Katakan wahai Muhammad kepada semua hamba-hambaku, jangan pernah sekali-kali mereka putus asa. Mereka give up daripada mengharap ampunan dan rahmatku, kata Allah. Beritahu kepada semua hamba-Ku, innallaha yaghfirudz dzunuba jami'an, bahwa Allah Subhanahu wa taala sungguh penguasa yang merajai, satu-satunya yang dapat menghapus semua jenis dosa yang dilakukan oleh hamba ini. Jadi ini pentingnya kita berharap serta berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kembali kepada pembahasan kita, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah. Tadi ukuran normal yang afdal itu untuk kita gunakan tidur siang dan malam secara keseluruhan 8 jam. Jadi kalau kita contohnya hidup selama 60 tahun, kita tolak setiap hari, satu hari itu 8 jam. Ini maknanya hampir 1/3 hidup dan umur kita terbuang untuk tidur sahaja, tuan-tuan. Itu kalau 8 jam. Bagaimana kalau 16 jam tidurnya, 8 jam berjaganya? Maknanya lebih daripada 1/3 umurnya. Kenapa saya bicara tentang ibadah, tuan-tuan? Karena kita dituntut hidup di atas muka bumi Allah ini bukan untuk tidur, bukan untuk makan dan minum sahaja, bukan untuk dunia. Karena tidur juga termasuk urusan dunia, bukan untuk itu. Selalu kita mengatakan, dah namanya saya letih, saya bekerja, saya mencari nafkah dan lain sebagainya. Iya, tapi lupakah Anda dan saya bahwa pada akhirnya nanti kita akan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sebelum kita ucapkan lafaz musibah ini kepada orang yang sudah meninggal, cek diri kita, kita sudah mati terlebih dahulu sebelum kita diwafatkan oleh Allah. Mati maksudnya sini sudah mati hati kita, lupa jati diri, lupa sebab kenapa berada di atas muka bumi Allah. Lupa benda itu. Padahal berada di atas muka bumi Allah, diciptakan oleh Allah, tak lain dan tak bukan satu tujuan utamanya adalah untuk menyembah dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, agar supaya kita terhindar daripada orang yang mati hatinya,
disebabkan terlalu banyak tidur, maka di sini disebutkan daripada kitab Maraqi Al-Ubudiyah terdapat 8 adab-adab perlu yang kita lakukan ketika saat kita nak tidur. Jadi sudah kita sebutkan 3 daripada 8 adab tersebut. Yang pertama, istiqbal al-qiblah, hendaklah menghadap ke kiblat. Dan kalau boleh menghadap ke kiblat ini dalam keadaan terlentang untuk lelaki, tinggikan bahagian tengkuk tadi supaya muka dia menghadap ke kiblat, sama seperti orang yang nazak dan sakrat al-maut. Ketika menghadapi sakrat al-maut, maka hadapkan muka dia ke arah kiblat. Yang kedua, adab yang perlu kita lakukan ketika tidur, nam ala yaminik, hendaklah tidur di atas bahagian kanan badannya. Kalau nak bahagian kiri, boleh. Ini menurut medik satu perkara yang sehat juga. Cuma tidak telungkup. Karena telungkup adalah naumus syayatin. Itu tidurnya syaitan. Tidurnya syaitan di sini, walau bagaimanapun, kita tahu syaitan ini memang tidak tidur-tidur. Tapi tidur syaitan, tidur yang disukai oleh syaitan. Itu maksudnya. Karena Hasan al-Basri ketika ditanya, yang saya sebutkan pada minggu lepas, ayanamu iblis, ya syekh, wahai guruku, ditanya Hasan al-Basri, adakah iblis ini tidur, syaitan ini tidur? Launa mas syaitan au iblis lawajadna ar-raha. Kalaulah ada waktu dan masa syaitan dan iblis itu tidur, tentulah kita ada masa berehat untuk menghadang, untuk melawan mereka, berjihad untuk melawan syaitan dan juga iblis. Makna perkataan Hasan al-Basri ini adalah syaitan dan iblis itu tidak tidur, cuma jaga pada waktu malam, khususnya di bahagian air. Maka ini tempat berkumpulnya, ya, tempat berkumpulnya syaitan. Dan rujuklah dalam kitab Hasyiatu al-Bajuri li Syekh Ibrahim, bahwa jin, khususnya bangsa jin ini pada waktu malam mereka berkumpul terutamanya di tempat-tempat yang ada air, sungai, laut, termasuklah juga rumah. Jadi kalau anda yang rumahnya ada swimming pool, tidak masalah, jangan pula anda tutup pula swimming pool tu, takut ada jin. Memang deponya memang ada, ya, tapi jaga, itu maksudnya. Tidak kita sembarangan, apatah lagi dalam air melempar sampah dan lain sebagainya pada waktu malam. Ini kata ulama. Jadi yang kedua tadi, tidur di bahagian kanan atau bahagian kiri, cuma tidak telungkup. Dan yang ketiga, hendaklah bersuci sebelum tidur tersebut. Bersuci daripada hadas besar, bersuci daripada hadas kecil. Dan kalau nak sempurnanya, apa kata Rasulullah? Idza ataita matja'aka, kalau anda nak tidur, maka berwuduklah seperti anda berwuduk nak solat. Kemudian ittaji', anda berbaring di bahagian kanan anda dan bacalah Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika ila akhiri ad-du'a yang sudah kita sebut. Fa in mitta tilkal lailah mitta 'alal fitrah. Jadi kenapa perlu tadi berwuduk, kemudian tidur mengiring di bahagian badan kanan, kemudian membaca zikir dan doa yang saya sebut tadi, dan komplitnya sudah saya sebut pada minggu lepas. Ini supaya kalau kamu mati dalam tidur tu, kata Nabi, mitta 'alal fitrah, anda mati dalam keadaan fitrah, Islam, suci, bersih, itu maksudnya. Jadi yang ketiga ini adalah bersuci sebelum tidur. Dan bersuci di dalam syariat Islam, tuan-tuan dan puan-puan, termasuk juga bersuci di sini ketika anda berwuduk nak solat. Jadi bersuci menurut ulama ada 4 jenisnya. Bukan hanya bersuci secara zahir sahaja, tetapi yang kedua, bersuci itu sucikan semua anggota zahir kita daripada perbuatan maksiat dan dosa. Maknanya kalau kita senantiasa, katakan orang yang menjaga wuduk,
Tapi dalam masa yang sama, setiap tangan yang kita basuh sebelum memulakan rukun wudu, tangan suka sangat menyakiti orang lain. Selalu kita berkumur-kumur sebelum membasuh muka, rukun wudu. Selepas berkumur-kumur suka sangat memfitnah, menyebut perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah. Maknanya saya mohon maaf, saya cakap terus terang, suci benar secara fiqh, tapi belum komprehensif secara menyeluruh dia dikatakan orang yang bersuci, tuan-tuan. Buktinya, selepas solat, selepas berwudu, tangan, mulut, mata, telinga, semua anggota tubuh badan dia tidak dapat dia jaga daripada perbuatan maksiat. Maknanya hadirkan, tuan-tuan, pada saat kita berwudu, semoga tangan yang kita basuh ini terhindar daripada menyakiti orang lain, daripada melakukan perkara-perkara dosa, termasuk juga mengambil hak orang, memakan riba, judi dan lain sebagainya, terutama dalam bab muamalat. Dia memang tahu riba itu haram, tapi tak sangka, tidak dia duga, setiap hari apa yang ia lakukan adalah bermuamalat dengan riba. Kenapa? Sebab jahil, sebab tidak ada ilmu, menganggap ilmu agama ini adalah sesuatu yang tidak penting. Bila ada masa sahaja, itu pun kalau dar. Padahal ilmu agama lebih lagi utama daripada 3 kali sehari dia makan minum tu. Kalau dia tak makan dan minum, efek hanya kepada jasad saja. Tapi kalau roh tidak diisi dengan makan dan minum, yaitu ilmu, rusak zahir dan batinnya. Subhanallah. Jadi ilmu agama yang anda hadir ini bukan sesuatu yang katanya untuk menghilangkan ataupun menghabis masa yang nak menunggu waktu isyak sahaja. Tapi ini fardu ain, kewajiban supaya kita kenal Allah. Karena orang yang kenal Allah saja, yang takut kepada Allah, yang cinta kepada Allah, yang ikhlas amalannya karena Allah. Mustahil orang yang tak kenal, mereka takut kepada Allah, mereka kasih kepada Allah, mereka ikhlas ketika melakukan amal ibadah kerana Allah. Sebab apa? Sebab tidak ada ilmu. Sebab tu Rasulullah mengatakan al-ilmu imamul amal. Ilmu adalah imam, pemimpin yang diikut oleh amal ibadah manusia. Kemudian yang keempat, adab yang keempat, sebelum tidur, antakuna wasiyatuka maktuba tahta wisadatik. Hendaklah wasiat anda tertulis di bawah bantal anda. Maknanya setiap malam yang kita nak tidur tu, maka pastikan kalau ada apa-apa wasiat, ada sesuatu yang kita nak pesan, wasiat ini sama ada hukumnya wajib ataupun juga hukumnya sunnah. Kalau yang wajib, contohnya dia ada hutang kepada Allah berkenaan dengan hak-hak Allah yang dia tidak tunaikan. Contohnya zakat, contohnya juga haji ataupun umrah. Dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i seumur hidup, sekali seumur hidup. Benda yang diwajibkan ke atasnya, haji, termasuk juga umrah, termasuk juga zakat, dia sudah dikatakan orang yang mukallaf. Dia memang sudah diwajibkan pada saat itu, tapi dia ulur masa, dia abaikan, sehingga tiba ajalnya. Maknanya sebelum dia meninggal tu ada hak Allah yang belum dia tunaikan. Zakat termasuk juga haji. Ini yang saya maksudkan, tuan-tuan dan puan-puan. Tulis wasiat tu. Anda tidak perlu susah hati nak berwasiat untuk anak perempuan sekian, untuk anak ini sekian, untuk yang ni tanah yang ni, untuk ni kereta yang ni, untuk ni duit yang ni. Wallahi saya katakan belum tentu yang anda siang malam dan pagi petang ingat anak tu dia nak baca Al-Fatihah, atau Al-Fatihahnya belum tentu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya mohon maaf bicara seperti ini, tapi ini hakikatnya.
Terlalu sibuk memikirkan dunia mereka sehingga kita lupa akhirat kita, lupa apa yang perlu kita hadapi di alam barzakh. Karena anak belum tentu pun nak duduk di atas kubur kita sesaat, membaca talqin, berdoa untuk jenazah kita. Jadi imam jenazah pun perlu lagi minta orang lain. Apa tugas kamu wahai anak laki-laki? Tak bolehkah menjadi imam yang terakhir kali untuk ibu dan ayahmu ketika mereka meninggal dunia? Anda senangi anak-anak semua. Kita sebagai orang tua berikan segalanya untuk anak. Tapi pada saat akhir hayat kita, anak kita tak mampu. Jangankan nak beri segalanya. Berdiri, takbir 4 kali itu saja tidak mampu ia lakukan. Subhanallah. Salah siapa? Dua-dua. Salah orang tua yang tak didik anak. Dan salah anak juga karena tidak menyadari pentingnya ilmu agama Allah. Bukan maksudnya Anda harus jadikan anak Anda ustaz. Bukan itu maksudnya. Kalau dapat alhamdulillah. Kalau tak dapat kurang-kurangnya dia ada ilmu agama. Itu maksudnya tuan-tuan dan puan rahmati Allah. Karena kebaikan itu kembali untuk orang tua itu sendiri. Pernah saya sampaikan kepada kita, satu daripada 3 perkara yang dibawa oleh anak Adam apabila meninggal dunia, doa waladin saleh yad'ulah, anak yang saleh yang mendoakan kedua orang tuanya. Nabi sebut kalimat saleh. Nabi tidak sebut anak sahaja. Karena memang secara umumnya orang tua yang meninggal, kita mendapati pada saat mengunjung orang meninggal itu ramai anak-anak yang berdoa, ada yang mengaji, ada yang berdoa. Tapi soalannya yang berdoa ni adakah sifat soleh, tuan-tuan? Itu dulu soalannya. Sudahkah kita sebagai orang tua berjaya mendidik anak kita menjadi anak yang soleh? Salah satunya anak yang takut di sifat orang soleh. Takut kepada Allah. Lihat, jaga tak anak tadi, dia jaga tak waktu solat? Atau suka tunggu-tunggu tak apa, saat lagi, sampai habis waktu solat. Allahu Akbar. Adakah anak yang soleh ketika hari Jumat penat, letih, tak payah dah solat Jumat? Ada orang tua yang bela pula ketika dibangkitkan anak tadi, bangkit solat Jumat. Tak payahlah bang, penat. Tak payahlah penat dia kerja. Allahu Akbar. Jumat, solat Jumat itu fardu ain bagi lelaki khususnya. Dibiarkan begitu sahaja. Adakah doa anak yang seperti ini? Saya mohon maaf, bukan nak merendahkan, juga kita bukan Tuhan nak memastikan, tetapi secara jelasnya dalam ilmu syariat di sini sudah tunjuk ini bukan anak yang soleh. Yang pertama anak soleh yang kita katakan tadi, yang menyia-nyiakan hak-hak Allah, terutamanya salat dulu. Tengok anak kita, jaga tak salat dia. Bukan masalah dia buat salat sahaja, dia jaga tak waktu salat tu. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Bahwa waktu salat ini ada waktu yang ikhtiar, ada waktu yang afdal, ikhtiar, ada juga waktu yang mubah, ada waktu yang makruh, ada juga sampai waktu yang haram, ada waktu darurat, ada juga waktu uzur. Dan ini saya rasa Anda sudah belajar dalam bab fiqh tentang pembahagian waktu menurut mazhab al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. Jadi tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, adab yang keempat, hendaklah wasiat tadi tertulis. Tertulis atau kita pesan kepada seseorang, maksudnya saksi. Karena saksi dalam bab wasiat, terutamanya wasiat harta ataupun wasiat yang manfaat, afdalnya adalah 2 orang lelaki. Kalau dalam bab harta, lelaki. Kalau bukan harta, boleh 1 orang lelaki, 2 perempuan. Atau tertulis. Tulis wasiat itu. Kenapa saya katakan tadi dalam bab harta Anda tak perlu takut memesan untuk anak Anda, sebab memang waris Anda akan dapat secara otomatik, tuan-tuan. Ini sudah menjadi hukum Allah. Tidak perlu bimbang. Yang Anda tinggalkan pasti akan menjadi milik waris Anda. Tapi yang tak pasti itu, adakah waris saya dapat melakukan sesuatu perkara ketika saya sudah meninggal? Ini yang perlu ditanya. Ada tak waris saya mampu
mengorbankan sedikit harta dia wakafkan untuk agama Allah, niatkan pahalanya untuk orang tuanya meninggal. Ada tak? Selalunya orang tua sahaja yang kena berkorban. Tapi coba perhatikan, ada tidak anak yang berkorban. Korban bukannya maksudnya kurban lembu ya tuan-tuan. Memang dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i yang mu'tamad, apabila berkorban untuk mayat, maka tidaklah sah kalau dia tidak wasiat. Mayat tadi tidak berwasiat. Tapi ada juga mengatakan boleh dan juga wasiat itu terlaksana, itu menyembelih ataupun berkurban. Jadi anak yang kita pesan tadi terutamanya hak-hak Allah. Anda pernah tahun 2000 contohnya, tahun 2012 Anda mungkin pernah rasa mengeluarkan zakat, tapi masih ragu. Sudah betul-betul selesai tak zakat itu saya keluarkan? Maka jangan tunda-tunda, atau apalah nantilah saya bagi tahu ke anak, nantilah saya bagi tahu ke depa. Sehingga kita tak tahu malam tu rupanya, hari itu rupanya meninggal dunia. Dari mana wasiat tu? Dari mana waris nak tahu hutang Anda tuan-tuan? Dan zakat juga saya ingin sampaikan kepada kita semua dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i. Orang yang berhutang termasuk yang memberikan hutang ni wajib keluar zakat. Kalau sampai amount hutang itu nisabnya dan haul. Cuma kadar segera dengan tidak, ini ada pembahasan dalam ilmu fiqh. Maknanya tuan ada pernah memberikan pinjaman kepada seseorang 50.000 ringgit. Maka Anda berfikir duit yang di tangan itu sahaja yang sampai nisab dan haul yang Anda zakatkan setiap tahun. Anda terlepas pandang 50.000 ringgit yang pernah Anda bagi hutang kepada seseorang sudah sampai 10 tahun. Anda fikir Anda tidak diwajibkan untuk keluar zakat? Masya Allah. Ini yang saya maksudkan. Ingat, ada tak hak-hak Allah yang belum kita sempurnakan, yang belum kita selesaikan? Haji, dia sudah diwajibkan haji. Pada saat itu dia tunggu. Memang dalam mazhab Imam Asy-Syafi'i, orang yang mampu dan diwajibkan melaksanakan haji apabila sudah waktunya, maka dia boleh dengan kadar segera ataupun menunggu. Cuma saya lebih merojihkan pendapat yang mengatakan dengan kadar segera. Kenapa? Karena tidak ada satu pun yang boleh menjamin hidupnya besok masih ada atau tidak. Pada saat dia sudah diwajibkan haji, saya ulang, diwajibkan haji tuan-tuan, maknanya dia sudah ada rukun Islam dan rukun Muslimnya. Ada rukun Islam tapi belum menjadi rukun Muslim. Contohnya, untuk saya yang Islam, saya memang sudah ada rukun Islamnya, salah satunya menunaikan haji. Tapi belum ada rukun Muslimnya. Saya belum mampu lagi, itu maksudnya. Itu rukun Muslimnya belum lagi diwajibkan untuk orang itu nak buat, sebab dia tak mampu. Tapi ada orang yang sudah mampu, dia tak buat. Dia tunggu sehingga meninggal dunia. Duit itu pula, karena dia tidak wasiatkan kepada waris, dan warisnya juga tidak ada ilmu, dibagi-bagi menjadi harta, pusaka dan warisan. Tanggunglah dalam alam barzakh tu. Karena bahagian tubuh badan kita ni akan disoal oleh malaikat Munkar dan Nakir. Bahagian kepala, bahagian kanan puasa, bahagian kepala salat, bahagian kiri zakat, bahagian bawah ni semua amal kebaikan termasuk juga haji ataupun umrahnya. Ini dah buat atau tidak? Yang dah buat sahaja tuan-tuan belum tentu selamat. Yang dah solat pun saya cakap karena Allah, belum tentu selamat. Dalam satu hadis Rasulullah mengatakan, hunaka, terdapat seseorang yang solatnya lebih kurang 60 sana, 60 tahun solat, lakin lam tuqbal sajdatuhu sajdah wahidah. Tetapi malangnya selama 60 tahun solat, satu pun sujud dan solatnya tak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Ini bab solat juga. Wajib ajarkan keluarga tuan-tuan. Ku anfusakum wa ahlikum
nar. Pelihara diri kita dan keluarga kita. Wa'mur ahlaka bis-shalah. Perintahkan keluargamu untuk salat, untuk jaga, tunaikan, dirikan salat. Menunaikan salat belum tentu dia dirikan dan jaga. Tapi dalam Islam nak tunaikan, nak dirikan dan nak jaga salat tu. Kenapa boleh jadi 60 tahun salatnya tak diterima? Ketika sujud saja contohnya sudah tumakninah, dia angkat satu daripada bahagian anggota 7 sujud tu. Batal sujudnya, dia tak ulang. Al-Fatihah, dia baca Al-Fatihah, tapi dia tidak menyempurnakan syarat-syarat sah Al-Fatihahnya. Salah satu syarat-syarat sahnya, hendaklah menyempurnakan syaddah yang ada dalam surah Al-Fatihah. Hendaklah membaca setiap huruf ayat-ayat Al-Fatihah itu bimakhrajiha, dengan makhrajnya yang benar. Wala yalhan hatta yughayyira al-ma'na. Jangan sampai membaca satu daripada ayat dan perkataan dalam surah Al-Fatihah itu salah sehingga merubah makna. Ihdinas siratal mustaqim. Bukan mustaqim, mustaqim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iya, bukan iyyak. Batal Al-Fatihahnya tuan-tuan. Ini kalau tak bertaubat kepada Allah boleh batal akidahnya ini. Menghina Allah ini. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Maknanya hanya cahaya matahari yang kami sembah dan hanya kepada cahaya matahari kami minta tolong. Na'udzubillahi min dzalik. Belum lagi rukun yang lain. Takbiratul ihram, tahiyat yang terakhir, rukunnya duduk tahiyat tu. Bacaan at-tahiyat, anda kena tahu berapa syaddahnya. Tidak boleh memanjangkan dan baca mat kepada bukan yang tempat mat. Anda baca Allahumma salli, anda panjangkan lam li. Ini makna anda meminta kepada Allah yang zatnya perempuan. Na'udzubillah min dzalik. Salli dengan salli tidak sama tuan-tuan dalam bahasa Arab. Begitu juga salam. Ada syarat-syarat sahnya. Yang pertama tu rukun assalamualaikum, ya, tapi syarat-syarat dua perkataan ini. Tidak boleh anda baca salamun alaika. Kena ada alif dan lam, assa. Dan begitulah ada lebih kurang 10 untuk assalamualaikum sahaja saya katakan. Dalam bab fiqahnya ya tuan-tuan, belum akidah dan tasawufnya. Karena penghayatan salat ini melibatkan semua aspek. Fiqh, tauhid dan juga tasawuf. Jadi yang keempat tadi pastikan apa? Wasiat kita tertulis. Ada wasiat tertulis di bawah bantal kita atau di mana saja anda letakkan. Terutamanya wasiat yang wajib, saya ulang. Kalau ada wasiat yang sunnah, maka bagus. Ada sesuatu yang anda nak wasiatkan. Anda punya harta sebahagian, maka anda katakan wasiat saya beri sedikit harta ini sekian jumlahnya. Bagi clear, bagi jelas, jangan bagi orang lain pening nak urus wasiat tu. Anda sebut dengan jelas berapa dan berapa ukurannya, batasannya. Kena macam tu. Wasiatkan. Karena wasiat ini kalau anda wakafkan dengan izin Allah, itu salah satu kategori sedekah jariah. Wakafkan sebahagian tanah, wakafkan sebahagian duit yang ditinggalkan, hantar beli Al-Quran, letakkan di masjid ni, letakkan di mana-mana surau, beli sutra seperti ini, anda letakkan di mana-mana masjid, itu wakaf. Beri apa saja yang anda boleh beli. Bahkan untuk orang yang meninggal, ibu ayah yang sudah meninggal, ketika ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, ayyus sadaqati afdal? Sedekah apa yang paling afdal yang boleh saya berikan dan lakukan untuk ibu saya sudah meninggal ya Rasulullah? Suqya alma, memberi minum. Macam-macam ada dah, kowe macam-macam tuan-tuan. Letakkan di masjid. Peluang dan juga
rahmat Allah yang Allah berikan kepada seseorang yang mampu mewakafkan hartanya di jalan Allah. Jangan tunggu orang minta, ketika ada ilmu buat. Kita yang bertanggung jawab untuk diri kita sendiri. Ilmu kita sebagai guide, sebagai penuntun, sebagai pembimbing kita. Buat. Silakan, memang kita sayang kepada anak kita. Tapi ingat, sayangnya anak hanya terhad sampai dunia sahaja tuan-tuan. Lepas dunia, dah tak ada dah. Apatah lagi di alam akhirat. Semua masing-masing. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa akhihi. Likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughni. Bahkan Allah mengatakan wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu syai'un walau kana dza qurba. Tak kenal dah. Kalaupun kenal, tak mampu nak buat apapun. Di dunia ini memang anda boleh melakukan segalanya untuk anak. Anak juga mampu mengorbankan apa saja untuk orang tuanya. Di dunia benar. Tapi di hari akhirat, demi Allah saya katakan. Kata Al-Imam Fudail bin Iyad, saya nakalkan daripada tafsir Al-Qurtubi, ayat yang Allah sebut wa in tad'u muthqalatun ila himliha. Seorang ibu nanti akan berjumpa kepada anaknya, ya bunai, alam yakun batni laka wi'a. Nah, ingat tak mak yang dulu mengandung, maksudnya yang hamil menyimpan kamu dalam perut mak. Wahai anakku, ingat tak, air susuku telah mengenyangkan perutmu. Wahai anakku, ingat tak, siang malam mak jaga kamu. Ingat mak, kata anak anda di hari kiamat. Wallahi ya bunayya, qad athqalatni dhunubi al-yawm, fahalla minkum an yahmil minha dhanban wahidan. Demi Allah nak minta tolong sangat-sangat hari ini. Dosa banyak yang mak pikul ni berat sangat. Nak minta tolong satu saja. Ambillah satu dosa yang paling ringan pun tak apa. Berat betul dosa yang mak pikul, wahai anakku. Apa jawaban anak kita tuan-tuan? Ilaika anni ya ummah, fa inni anki bidhanbi masyghul. Minta maaflah mak. Saya pun sibuk dengan dosa saya sendiri. Ni yang pernah kita sampaikan banyak kali. Anak yang kita sayang. Sampai kita tinggalkan majlis ilmu fardu ain. Sampai kita tinggalkan agama Allah. Sampai bakhil, takut, miskin. Untuk menginfakkan di jalan Allah. Karena anak. Memang tidak salah anda menyayangi anak. Tidak salah berkorban untuk anak. Tapi jangan lupa, hidup bukan untuk anak. Hidup kita, anak kita, semuanya karena Allah. Untuk Allah. Itu ukurannya, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah. Kemudian yang kelima, adab tidur yang perlu dilakukan juga adalah antanam taiban minadz-dzunub. Hendaklah tidur dalam keadaan bertaubat daripada semua dosa-dosa, mustaghfiran, dan meminta ampun, beristighfar kepada Allah daripada segala dosa-dosanya. Saya ulang, taubat dan istighfar. Istighfar amal lisan, astaghfirullah. Taubat a'malul qalb, ini amalan hati. Karena taubat ini melibatkan hati. Anda beristighfar ribuan kali, tapi hati tidak menyesal, hati tidak berazam untuk meninggalkan perkara yang diharamkan oleh Allah selepas kita lakukan. Belum lagi bertaubat namanya. Dan Rasulullah mengatakan, ya ayyuhan nas, tubu ilallahi wastaghfiruh. Bertaubat kepada Allah serta beristighfarlah. Jadi bertaubat kepada Allah sebelum tidur. Terutamanya juga bertaubat kalau memang kita ni ada rasa tak puas hati, benci, dengki kepada mana-mana manusia yang lain. Apakah itu bersama dengan adik-beradik, jiran, kawan dan lain sebagainya. Ini yang perlu dibersihkan. Kenapa tuan-tuan? Satu ketika Anas bin Malik meriwayatkan, kunna julus 'inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pernah satu ketika kami duduk bersama dengan Rasulullah. Maka pada saat itu tiba-tiba Nabi mengatakan, yatlu' al-an 'alaikum rajulun min ahli al-jannah. Wahai sahabatku,
Saat lagi ni kamu akan dapati seorang lelaki penghuni syurga. Allah ni akan masuk. Maka masuk seorang lelaki, sahabat yang bernama Sa'ad bin Abi Waqqas. Hari kedua besoknya berkumpul sahabat juga, termasuk Anas bin Malik yang meriwayatkan hadis ini. Nabi mengatakan perkara yang sama. Nih, sekejap lagi nih akan masuk nih ke masjid nih lelaki daripada penghuni syurga. Orang yang sama. Masuk hari yang ketiga, Nabi pun sebut benda yang sama. Sahabat-sahabat, kata Rasulullah, tunggu, saat ni akan masuk seorang lelaki penghuni syurga Allah. Pun yang masuk tu orang yang sama pada hari pertama, hari kedua, hari ketiga. Maka satu daripada sahabat yang ada di situ bernama Abdullah bin Amr bin As. Dia pun rasa ingin tahu apa ni ibadah dan amalan dibuat oleh kawan ni sampai Nabi 3 kali ulang 3 hari menegaskan ni penghuni syurga ni. Nak tahu apa amalannya ni. Maka Abdullah bin Amr bin As pun minta izin kepada sahabat tadi. Boleh tak nak tumpang tidur di rumah kamu beberapa malam? Saya tak ada apa pun masalah dengan ayah dan keluarga saya. Cuma saja saya nak tidur. Tumpang tidur di rumah kamu. Maka kata sahabat tadi, silakan. Maka kata Abdullah bin Amr bin As, hampir setiap malam yang saya tidur tu, falam arahu yaqumu minal lail. Saya tak pernah pun mendapati dia menunaikan qiyamul lail atau tahajud. Tak pernah. Selama saya tidur di rumah dia beberapa hari, tak ada satu malam pun saya nampak dia mendirikan qiyamul lail. Cuma kata Abdullah bin Amr bin As, idza ta'ara wa taqallaba ila firashi, apabila dia nak tidur, dia tak pernah berhenti daripada berzikir serta bertakbir. Zikir sama ada doa atau istighfar, termasuk juga bertakbir Allahu Akbar. Dan kata Abdullah bin Amr bin As, saya kalau berdekatan dengan sahabat ini, dia ni bercakap tidak pernah ada tipu dan dusta. Ini yang dia nampak. Maka pada saat Abdullah bin Amr bin As tadi tidur di rumah sahabat ini tadi, dan hampir-hampir dia memandang remeh, kira tu, hampir aku merasa, ini sajakah yang kamu buat? Sehingga Nabi sebut 3 kali, 3 hari, engkau penghuni syurga. Tapi tidak pernah saya mendapati anda malam tu tidur, pukul 2 malam bangun, pukul 3 bangun, tak ada langsung. Maknanya selepas dia tidur tu, sampailah nak masuk waktu fajar baru bangkit balik. Ini hampir setiap malam didapati oleh Amr bin As, Abdullah bin Amr bin As. Kemudian dia pun bagi tahu kepada Sa'ad bin Abi Waqqas, wahai sahabat, saya tumpang tidur di rumah kamu ni ada tujuan saya. Sebenarnya saya tak ada apa bergaduh dengan ibu, orang tua saya tak ada apa. Saya nak tumpang tidur sebab saya nak tengok apa amal ibadah kamu sehingga Nabi ulang 3 hari. Engkau penghuni syurga. Maka kata Sa'ad bin Abi Waqqas, ma huwa illa ma ra'aitah. Wahai Amr bin As, wahai Abdullah bin Amr bin As, yang kamu nampak tu, itulah yang saya buat. Falamma tawallaitu, ketika Abdullah bin Amr bin As dengar tu saja, dia pun pergi nak meninggalkan rumah Sa'ad bin Abi Waqqas dalam keadaan, oh, saya rasa saya lebih banyak lagi lah. Kalau yang Taghani saja Sa'ad bin Abi Waqqas dah dijamin masuk syurga, kalau saya mungkin qiyamul lailnya banyak, menurut Abdullah bin Amr bin As lagilah layak. Itu maksudnya. Masa dia meninggalkan Sa'ad bin Abi Waqqas tadi, da'ahu, Sa'ad pun tiba-tiba panggil balik, wahai Abdullah, sini Sa'ad, ada satu benda saya terlepas pandang, nak bagi tahu kepada kamu. Bahawa lam ajid, setiap hari, khususnya sebelum aku tidur, setiap hari yang aku lalui, tidak pernah terdapat dalam diriku ghisyan, menipu mana-mana orang lain. Tidak pernah, lam ahsud,
tak pernah sekalipun saya rasa jealous dan dengki terhadap kebaikan yang Allah kurniakan kepada mana-mana hamba Allah ini. Tak pernah sama sekali. Ini yang saya jaga setiap hari, wahai Abdullah. Maknanya dia jaga hati dia. Tidak dengki, tidak jealous, tidak cemburu terhadap apa yang dimiliki oleh orang lain. Dan juga tidak ada niat nak menipu, membohongi orang lain. Maka kata Abdullah bin Amr bin As, hadhillati, inilah rupanya penyebab kamu penghuni syurga tu. Wahiyallati la nutiq, dan tidak juga semua kami dapat melakukan perkara ini seperti mana yang engkau lakukan. Maknanya, Sa'ad bin Abi Waqqas, pengajaran yang ia nak berikan kepada kita, pastikan hati kita, jiwa kita senantiasa bersih, terutamanya bersih daripada menzalimi mana-mana hak orang lain, dan terutamanya juga bersih daripada setiap dosa dan maksiat, khususnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan insyaallah pertemuan berikutnya kita akan teruskan nanti, yaitu adab yang keenam daripada 8 adab yang perlu kita lakukan sebelum tidur. Wallahu a'lam bissawab. Kita baca kafarat al-majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.